דער רבי רב צדוק זאגט אין אז פסח זעהן מיר אויך די גרויסע דגוש וואס מען האט געטון וועגן אכילה. למשל, קרבן פסח איז אנדערש ווי אלע אנדערע קרבנות, אלע אנדערע קרבנות איז די עיקר מצוה, וואס איז די official ultimate part פון די מצוה, די שפיץ פון די מצוה איז שפריצן די בלוט אויפן מזבח. מה שאין כן קרבן פסח, די עיקר שפיץ פון די מצוה איז די עסן די קרבן פסח, עד כדי כך ווען א קרבן ציבור קומט בטומאה, היות ס'איז בציבור גייט מען עס מקריב זיין בטומאה, אבער even though אלע אנדערע קרבנות גייט מען איז מותר בטומאה, אבער ווי ווייט דווקא די חלק העבודה, די חלק פון שפריצן די בלוט, די חלק פון מקריב זיין אויפן מזבח, נישט די חלק פון עסן, די עסן גייט נישט זיין מותר בטומאה, די exception to the rule איז אז מען קען עסן די קרבן פסח אפילו בטומאה, היות די עיקר מצוה איז עסן די קרבן פסח, דאס גייט יא זיין אפילו בטומאה. now, מצוות אכילת מצה איז אויך די איינציגסטע מצוה וואס בלייבט בזמן הזה, וואס די עצם אכילה איז א מצוות עשה דאורייתא. עסן אין די סוכה איז די מצוה עסן אין די סוכה, נישט די עצם עסן, די מצוה איז זאל זיין אין די סוכה מקיים זיין די ישיבת הסוכה אבער נישט די עצם עסן. עס קומט צו ווייזן אז אפילו נאך די גאנצע סיפור פון יציאת מצרים, נאך אמירת ההלל, מיט דעם אלעם איז דא א גרויסע דגוש אויף די עצם אכילה, דאס זאל זיין די מצוה, דאס די אכילה איז די עיקר מצוה, און די אכילה דארף זיין בטהרה, ווייל דאס איז די עיקר מצוה פון יום טוב פסח ביינאכט. אזוי ווי ס'דא מענטשן וואס מיינען בית מדרש דארף מען טאקע זיך אויפפירן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער ס'קומט צו עסן, ס'איז נישטא קיין עבודת השם, ס'איז א גשמיות'דיגע זאך, פארוואס זאל איך זיך נישט enjoy ען נעמען א דריטע steak, לאמיך זיך מחיה זיין, ניין, מ'דארף זיך קאנטראלן, מ'דארף זיך נעמען אין די הענט אריין אפילו ווען ס'קומט צו אכילה. און obviously איז נישט ריכטיג ווייל א ערליכע איד דינט די אייבערשטער מיטן עסן פונקט אזוי ווי ער דינט די אייבערשטער אין בית מדרש. ס'איז די הייליגע עבודת ישראל זאגט אז מ'זאגט אין די הגדה, די רשע זאגט מה העבודה הזאת לכם, זאגט ער די צו דינען די אייבערשטער מיט ענינים רוחניים פארשטיי איך, אבער דינען די אייבערשטער מיט גשמיות'דיגע זאכן, מיט אכילה, מיט שתיה, דאס doesn't make sense, דאס איז מה העבודה הזאת לכם, די גשמיות, פארוואס לייגסטו דאס אריין אין די עבודה, וואס האט עס מיט עבודה צו טון, ער קען עס נישט פארשטיין, אויף דעם ענטפערט ער, really דו האסט א פראבלעם מיט עסן? הקהה את שיניו. אלץ וואס דער אייבערשטער האט געמאכט איז נאר לכבודו, נאר פארוואס ער דארף, פאר די כבוד פון די אייבערשטער, צו דינען די אייבערשטער פאר עבדות השם, היות דו זאגסט אז מען דארף נישט קיין ציינער פאר עבדות השם, דעמאלטס דארפסטו נישט האבן קיין ציינער בכלל, he might as well knock it out.